आई फ्रेम मयाम ना तत्ना हाइबीबा लोकताक लाइरेल लेखिदबी वारी गी वीडियो सेम्बियो हाइबदो ngasi ai pudu laksere mayam taminasi thaina mamangaida loktak khongbanda yamna thongna phaba kigandaba su nongonba kanjaba mikon koba nupa ama lerami magi imung manung thangnaba honnabada mahakna moirangi kanglaironda tana thanaba yadraba sago nariba loktak pata lang thaktuna in chingduna amadi lu taigep na chingba thaktuna thumduna nga pharaga mauda pharkpa nga aduna ngayon bi mase manem singda mangondagi hong lauraga moirang khuiri kaithel da puthoktuna yonai matam leba khibikta pata nga phabada mahaki mothodang oijai noma ayuk amadi mikona mahakna thaglamba lang amadi thumlamba lu taijep sing kairuge haiduna lukai hi amada thang ama hapsellaga hi adu honduna hautak patta laglami numit adudi isusa onthokpagi matau haiduni mikongi punsida amukta thengnakhidriba maongda leisinna pat adu pumam mamlammi adubu pat adu lachinna pumam mamjarabasu mahakna thaglamba lang amadi thumlamba lu taijebna singi mafamdi khangbanina karisu ningai ba tawduna hi adu honduna chalammi adubu numit adudi onthokpani loktak pat aduda matam kayagi mamangdagi sada nawdaduna leraklaba saukraba layoiraba lairel amana mikonna lakba ubada mabu yolage sarage khanduna mikonna lakadaba lambi aduda maya launa kathoktuna khabak khanduna leire to mikondi adumna lairena leiramgani haibadi khaludabana karisu akiba leitana hi adu asum magi lang thakpham lu thakpham tana holammi adubu laire adugi mana naksilakpada mikona karigumba amana magi mamangda thattuna leiba ama mami sami urami adubu mana loktak paki phum mathakta ngapha sakpha tawba mi singna ahing yarek nabagi amadi nungju nungsa khang nabagi saduna thamliba sang masa oirangani madu thaidok chatlaga loire khaina khallido adubu mikongi mangda thattuna leiriba adudi sang natabanina mikona lairen adugi manak hek naksilubada mikon bu lairen aduna higa konana yut josin khre karigumba pot ama yolabanina lairena yoliba pot adu tumnaba kangphan lomda kakhallaga u amada kakhatuna yetlaga lekhai ge ningduna lairendo kangphalda kakhalai asumna lairena mana yetuna masa adu lekhada yaba u ama phangnaba kangphalda kakhalingai matam asida lairengi punungda leiriba mikonna magi wakhanda paibunungda khalli karamno ngasidi ai lairena yoledana adubu ai siba yaba natte lairen haibasidi makhoina karigumba pot amabu sarabadi sariba pot adu tumnaba u amada kakhatuna lekhaiduna yetpani mana horen aibu u amada kakhatuna soidana lekhairakani matam aduda aina mabu aigi thang asina lairengi mabu asi tangkhai tana khaidoktuna lairengi mathwai laurge khanduna mikona lairengi mabuk manungda yauriba hi adugi manungda magi thangdu makutta chenna paiduna phibam semduna laikhredo maudagi lairen aduna kangphan yauraba matamduda mana yetpa yaba u ama yenglaga mikol amadi hi adubu tumna lekhairege ningduna ujaw amada kakhalakledo maduda u aduda lairen aduna kanna yetuna masadu lekhaiba horakle matam aduda mikonna lairena uda kaduna yetpa hore khangduna mana pairiba thang maton atumba aduna lairena kakhalakliba u aduda thang maya aduna makharomda olaga ai siba yaba natte khanduna mikona aroibi thauna galoinana leijabi thaduna thang adu u aduda kanna yungsille na yasillaga muktuna paiduna leire lairendi aphing aphai oina u aduda kakhalakpanina mikona thang aduna mabuk yaw mabuk phauna yunglabasu lepa nanghudabadagi
mabuk ahobadagi mamai phawba kakhallakpa matam adudadi lairendo mikon gi thangna mabukta tangkhai tana khaidokle lairen gi mabuk adu loina khaidat labanina mapagal amata yawduna u adudagi lairen adru phadrak launa tarakle do aduga lairen aduna mikon de yenglaga hairi mikon ai ngasidi nangi nakutta maithire aina aigi ifamda karisu lan khidraba nangbu yotuna sagi khalure aigi phatraba wakhal aduna lamjing oiduna ngasidi aigi punsi asi nangi nakutta lomle do aina karisu lanjadaba nangi nafamda phattaba wakhal ama khanduna nangbu sage khaluruiba asigi iran ase koknaba nang aigi ifamda niningba mahi amatangdi niyu nahaki apamado piramlaga aihak thupkhake sikhake hairamido maduda mikona layoiraba lairen adugi mafamda khut ani lonjaraga hairei he layoiraba loktak pat asida matam kuina leiruktuna taibang miron phawba khangbiraba lairen aina nangi nafamda nijagadabadi mikon koba aihakse punsi nungsangna ina kera khumduna nungaina panjage nijaroi nahakpu aina niba adu pibini hairabadi ngasidagi hauraduna loktak pat asida ahing misel khangduna nungju nungsa mayonaduna nga pha chakpha tawjaduna nomagi chara tanjariba kanaguma mioi amatabu lairen nakhoigi nakutta aina ngasi nangi nafamda tariba awaba asigumna amuk hana tadanaba lairen nakhoibu loktak pat ahidadi leibiraganu hajiraido mauda layoreba lairen aduna mikongi wafum adubu yabi aduna hairami fare fare mikon nangna hairiba adu ai yare nangna ningba thungjaro ngasidagi hauraduna hayeng lairen aigi sadon sudon phawba loktak pat hairiba matam asida aigi sada nongda amadi lairen gi sagai amatana leitanaba oirasunu aina ngasi hairamliba wafum asibu indaduna karigumba lairena loktak pat asida leiba thoklabadi lairen ado makhoi pat pumduna mathwai mangbu oirasunu hairamlaga layoraba lairendo Taiwan thadokre matau asumna tawduna loktak khongbanda leiramba mikon kauba nupa amakhakna loktak ta leiramba lai oiraba lairen amagi mafamda loktak pata lairen leibirunu haiduna nijarubudagi lairen aduna yabiraduna loktak pat hairiba pat asida ngasi phawba lairen amata leikhidiko asumna mayam takpirami ada mayam chumila li haibadudi aiju khangjaba nati mayam laring haibaduni mayam ko mayam mathangi aina pujarkada video di mayam Panthoibi imana kai tongbugi wari songjo soidana mayam pujarke mayam aigi channel sum nungar taragadi subscribe tobiramu amadi Facebook therap taragadi mayam follow tobiramu mayam yai fre mayam